Happy birthday, Micah. Happy birthday, Micah. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Micah. Ilan yan? Ha? 1, 2, 3, 4, 5. 5? 6. Mandali na, bro na. Patingin, hindi ko makita. Tingnan mo na, hindi ko makita. Okay. Asan ka? Asan yung mukha mo? Blow na. Yay! Birthday ng baby ko! Bakit ulit? Gusto ko pa. Mama, gusto ko maglaro habang